Hei , ma võtan väikse lonksuma hommikusest kohvist , äkki kui te kuulete seda hommikul , siis me saame seda koos teha . ma ei hakka ASMR lonksutamist tegema , sest seda ei küsinud keegi . igal juhul ma olen oma väikeselt suusareisilt tagasi koju jõudnud , kes siis ei pannud tähele , siis eelmise nädala meie podcastikene oli siis otselülitus Himoselt , kus me käisime suusatamas . ja kas ma võin lihtsalt öelda enne kõiki teisi tänaseid teemasid , kui tore see reis oli . sellel Himose reisil sai lumelauatamisest üks nendest järgmistest asjadest , mille üle ma kavatsen väga-väga-väga kirglik olla . Ehk teisisõnu siis , mille üle ma kavatsen obsessida . mul on tunne , et reaalselt any day now on tulemas minu lumelauatamise era . nagu vaadake mind , järgmine vlog on sellest , kuidas ma käin kuu aega järjest iga nädalavahetus suusamäel . see on mu sisetunne ja viimasel ajal mu sisetunne on alati õige olnud . Ja kuidagi see reis sai lumelauatamine minu jaoks nagu nii toredalt uue tähenduse , ma olen seda teinud juba aastaid , aga kuidagi vahel on see , et mõni asi , mida sa oled teinud juba pikka aega , klikib hoopis teistmoodi . ja see on täpselt see , mis juhtus . jõudsin mina siis pühapäeva õhtul koju , kui oli aeg kõikidele sõpradele tšau öelda , tulla koju , vaadata oma igapäevaelule uuesti otsa , oma kohustustele otsa , minul hakkas peale seda esimene koolinädal ja ma olin puudunud terve nagu päris esimese koolinädala , kui kõik teised käisid koolis , nii et ma olin nagu asjadega maas ka ja ma leidsin ennast suht vastikust august ja siis ma mõtlesin , et ma kindlalt ei saa olla ainuke , mul on tunne , et isegi sa ei pea selleks minema reisile , vaid vahel niisama mõni nädalavahetus , mis on kuidagi eriti tore või ma ei tea , käid kuskil toredal peol või te olete sõpradega kuskil , kas või see võib mingi väike väljasõit olla , siis nagu tihti on see , et sa tuled tagasi oma nii-öelda tavaellu ja miskipärast on nii raske leida üldse mingit elumõtet . mida mina olen pannud tähele , on , et kõige hullem asi , mida sa saad endale teha , kui sa tuled kuskilt kõrgendatud meeleolust , kas siis reisilt , nädalavahetuselt . võib-olla sa oled suhtes ja sa tuled oma kaaslase juurest koju näiteks , on ju , see on niisugune olukord , kus kindlasti keegi on olnud , või sa oled oma sõbranna juures terve nädalavahetuse veetnud või mis iganes , sa tuled koju oma rutiinse elu juurde ja mina , nagu see võib olla on inimesed erinev , aga mina olen tähele pannud , et mida ma kipun tegema , on , et ma hakkan ennast kohustuste alla matma , ehk ma olen mingi okei , Maria , sul on vaja teha seda , sul on vaja teha seda . ja homme hakkab kool , sa pead selle kõik üle vaatama ja ma üritan , et kõik ühte pühapäeva õhtusse ära mahutada ja ma olen avastanud , et mis aitab paremini kui ükskõik mis muu asi , on minna ülivaikselt ja tasa ja targu sellesse nii-öelda kohustuste kuhja sisse . sa põhimõtteliselt annad endale aega kohanemiseks ja see on saanud reaalselt regulaarseks rutiiniks minu elus . mitte üheltki reisilt ega ägedalt nädalavahetuselt ma ei tule koju ja ma ei hakka paugus teisi asju tegema . eriti kui ma teen seda kellegi teisega koos , siis mul alati meeldib sellesama inimesega teha mingi väike nagu selline ülemineku tegevus . mina näiteks lubasin endal terve õhtu vaadata oma praeguse ajal lemmiku sarja , mis on see Good Girls sari , me rääkisime eelmine nädal ka sellest , ja see oli lihtsalt parim . nii et kui sa leiad ennast struggle imast see nädal , saada kuidagi rütmi , see võib ka nagu , ma ei tea , esmaspäeval , teisipäeval olla , et sa ei ole saanud õigesse asjade gruuvi , siis ma täiega soovitan korraks tagasi tõmmata ja vaadata , ega sa ei ole liiga paugust asjadesse sisse läinud ja võib-olla niisuguse väikse kohanemisaja andmine iseendale võiks aidata . ma tean , et minul on aidanud , nii et ma usun , et kui vähemalt ühte-teist see aitab , siis mul on väga hea meel . Jällegi , ükskõik kui väga mulle meeldiks siin istuda ja enda headest harjumustest rääkida tund aega järjest , uskuge mind , kui ma saaksin , ma teeksin seda , siis ma mõtlesin , ma tahaks ikkagi mingit uut energiat meile ka siia tuua ja mõnda aega tagasi ma tegin oma Insta story'sse niisuguse postituse , et hei , et valmistan uut hooaega ette , nagu podcast'i hooaega , et kui teil on mingeid teemasid , siis andke teada ja minu hea sõber Karl Killing kirjutas mulle selle peale DM-i , et joo , ma võin tulla ja spillida kõik Eesti muusikatööstuse saladused sulle ja ma võin teile garanteerida , ma olin hooked peale seda , mul ei olnud võimalik ei öelda . ilma pikema lobisemiseta , mida ma juba niikuinii olen teinud . Lähme vaatame , mida Karl on viimasel ajal teinud , kuidas tal läheb ja milliseid muusikatööstuse saladusi ta meile rääkida saab . sest ma olen intrigeeritud . Tšau ! Tere , tere ! Ülispontaanselt astusid mikrofoniga siin tänavanurgas minu autos . Tore on sind näha , räägi , kuidas sul läheb ? issand , esiteks ka väga tore näha sind . kuule ,
väga lahedalt läheb , ütlen ausalt , nii eluliselt kui ka ma arvan karjääriliselt on sihuke üks lahedamaid aegu . ilusat sõbrapäeva sulle ka , kui me seda filmime , siis tegelikult täna on sõbrapäev ja selle yeah. puhul on mul väike kingitus ka . ma pakkisin seda täna hommikul , nii et ma loodan , et sa seda pakendit väga hindad . näita kaamerasse ka , sest ma neile pole näidanud . 10 out of 10 . nüüd see kingitus on Vitamin Valley poolt , kes on meie selle podcasti põhiline toetaja ka . nii et shout out neile , et nad meid siin käimas hoiavad ja saad ka lürpida seda siia . imeline , aitäh . Maria ja Vitamin Valley . rääkides sõbrapäevast , siis minu meelest miski , mida võib-olla minu vaatajad väga ei tea , on see , kui ammu sest ajast me tegelikult sinuga üksteist tunneme . see on haige tegelikult . ma tahaks tegelikult täiega teada , mis on sinu esimene memory meist kuskil koos , sest mul on väga hea ja ma tahaks täiega enne sinu oma kuulda head illustreerivat materjali juurde ka näidata . üks vist nagu üks kindel , mis mul nagu väga hästi meelde on jäänud , on see , kui me käisime , kas see oli 5 Seconds of Summer või ? sa võtsid sama või ? ja mul ka . nii eredalt seda . see , mul on ikka veel meeles see , kuidas nagu ma ei mäleta , kumb mulle kirjutas küll , et kas sa tahad kaasa tulla või midagi , aga ma mäletan , me olime alguses sinu juures , onju . ja siis me läksime seal autoga sinna Saku Suurhalli ette ja mingi , see oli ülitore . See, see, nagu, see oli nagu , see oli raiuv tore nagu . tasuta piletid . jah. Mina , sina , meie ühine sõbranna Paula , ma ei mäleta ka , kuidas see täpselt oli , aga ma lihtsalt mäletan seda , kuidas me seal istusime ja nagu ma olin tol ajal 5 Seconds of Summeri suur fänn ka . ja ma ka . pärast hängisime ka minu arust , see oli nii tore lihtsalt ja ma isegi ei mäleta , mis aasta see võis olla . ma tean , et Laura teab täpselt , sest ta mäletab mingit ülispetsiifilist naljakat pilti , aga . no see oli kindlasti , see oli kas 2017 ? ei , need olid 2016 . 16 siis jah , ma otsin need toredad pildid ka , ma mäletan , sa veel hiljem minu juures mingi niisama hängisime , siis seal oli niisugune suur kaisu . jaa , ma tegin selle pildi , onju . pidi sõbrapäeva raames olema , sest ma mäletan , et nagu seal oli ka mingi , see oli niisugune naljaga tehtud sõbrapäeva pilt . kas see ei olnud Laurale tehtud pilt või ? Oh my god , oli või ? minu arust küll . no kui oli , siis Laura ei julge seda tunnistada , ma arvan , aga igal juhul ta mäletab seda väga hästi . no lihtsalt see on minu meelest nii naljakas , kuidas me tegelikult nagu teame üksteist nii ammust ajast , oleme nii palju koos hänginud , aga me ei ole kunagi midagi nagu sellist koos teinud , nii et mina ütleks , et on ka aeg . jah , tõesti . no kohe asume asja juurde ka , aga enne seda kuulame ära selle episoodi kaubanduslikud teadaanded  nagu suurem osa teist tõenäoliselt teavad , siis mina olen eluaeg olnud suur õudukate , trillerite , põnevike fänn ja mul on hea meel teatada , et tänast podcast'i episoodi toetab Akme , kellega ma olen varasemalt ka väga palju igasuguseid õudukate loosid teinud ja ka seekord tahtsid nad siis koos minuga saata ühe teist koos kaaslasega ühte uut ägedat põnevikku vaatama . filmi nimi on teadmata kadunud , väidetavalt pidi väga hirmus põnevik olema ja filmitegijad on ise öelnud , et see lugu paneb mõtlema , kui hästi sa ise üldse inimesi enda ümber tead , pluss ta on üles ehitatud nii , et kogu see tegevus toimub nagu ekraanidel , kui te saate aru , mida ma mõtlen , ma armastan selliseid filme , sest miski nendes on kuidagi nii relatable . see film tuleb kinodesse 24. veebruaril , nii et kui sa tahaksid võita endale ja oma kaaslasele piletid , siis kommenteeri siia episoodi alla , miks oled sina õudukate trillerite fänn ja siis nädala pärast valin ma sealt kommentaaridest võitja ka . ja jätke oma mingi Instagram või mingi koht , kus ma saan teiega ühendust võtta ka , sest YouTube'is muidu see võib veits keeruline olla ja ei tahaks, et oma piletid peaksid ilma jääma , nii et suured tänud Akmele ja lähme tagasi meie episoodi juurde . viimane kord , kui me sinuga nägime , okei , paar korda on vahepeal veel olnud , aga see oli sinu singli release party'l onju . tahaks sellest veits rääkida , kas see oli worth it ? ma arvan , et suuremat plussprojekti mul pole olnud nagu . ja sellepärast , et nüüd ma olen hakanud aru saama või nagu ma olen alati nagu teadvustanud endale seda , aga et kui palju tähendab see , et kui palju seda nagu promotakse , kui palju on nagu orgaanilist promo ja siis on ka seda , et sa kutsud mingid kindlad inimesed peole , kes siis pärast panevad selle story ülesse , vaata , siis see on nagu mingi sihuke trade , mida sa tegelikult ei küsi , onju , aga kuidagi see lihtsalt tuleb loomulikult , onju . ja selle kindla üritusega ma ei ole vist nagu isegi nagu mu sõbrad ütlesid , et Karl , et mis toimub , et see on nagu Instagrami story sid täis lihtsalt , vaata . see oli ja sellepärast kõik rääkisid sellest . ja pärast seda lihtsalt sellepärast see lugu tegelikult ka nagu jõudiski nagu number ühte , ilma selleta see ei oleks juhtunud . Oh, wow. see on minu , see on nii huvitav , sest kindlalt see on nagu mingi risk ka , kui sa hakkad seda loomulikult , loomulikult . ja kus sa siis tead , kas see lõpuks nagu tasub ennast ära või mitte ? no see , me võtsimegi tegelikult ülitugev , nagu suure riski sellega , et just oli saanud vaheaeg läbi , see oli mingi teisipäev või neljapäev , onju . ja see oli nädala sees , ma olin nii kuri ka veel , et kestab nädala sees peo ja ometi ma olin ikkagi kohal seal . ja nagu oligi see , et me ei teadnud , kui palju tegelikult rahvast tuleb , vaata .
ja me nagu veits nagu, mitte et ma ei over invited, aga et meil oli lihtsalt see, et me nagu ikka panime korraliku kopsaka ja reaalselt vist 6 inimest ei tulnud. Ehk et nagu mul oli nagu süda nii soe see õhtu, sellepärast, et ma ei oleks arvanud, et nagu, ma üldse ei arvanud, et see üldse võiks nagu nii minna. Siis kui ma nagu lõpuks üritus sai läbi, siis ma olin lihtsalt nagu mingi pool pisarates paar tundi, sest ma oleks kunagi arvanud, et nagu nii kui mu nagu kõige paremad sõbrad tulevad, pluss veel nagu kõik need, keda ma olen nagu kutsunud, et nagu, et ta tulge vaatama, tulid ja ma olin lihtsalt mingi wow. Nii lahe. Minu jaoks ta ei tundunud isegi nagu mingi üritus, et jaa, ma lähen mingi muusiku single release partile, vaid kuna nagu sinu enda sõpruskond on nii lai, siis kõik olidki sõbrad seal oma vahel. Kui nagu nii suur osa inimesi teadsid üksteist, siis ma olin tunne, kui ma olekski mingi niisama peole läinud teisida võtul ja see tegi selle nagu nii palju paremaks ka veel. Ma arvangi, et see on nagu, mul on alati nagu see siuke nagu approach kõigele, et ma ei taha, et midagi oleks selline, kuidas seada nagu industry põhine vaata. Et kõik, mida ma teen siin nii öelda nagu tööstuses, ma tahan, et see olekski siuke, et nagu fun, et nagu ei oleks mingit, et me peame kõik seljasir, issan, ma ei oska rääkida enam, saad aru küll, mida ma mõtlen, ja. Et ei oleks formaalne, et kõik oleks siis chill, orgaaniline. Ja, see tõetab väga hästi välja. Aitäh, proovin. Kui nagu nerve-wracking see üritus sulle isiklikult oli? Sest ma ei hakka vaata, mul oli üks hetk, nagu just kui olime kohale jõudnud ja see sügagi, et inimesed kogunesid, siis ma mõtsin oma peas, et nagu ma ei tea palju mulle peaks keegi maksma, et ma sügast vastutust võtaksin. Nagu see, no, olles ise väga ärev inimene, siis ma lihtsalt hakkasin palatamatult mõtlema, et mis tunne nagu sul isiklikult ei, oli. Sa ei taha teada, mis ärevus mul oli nagu enne seda üritust. Või niimoodi, et ma ärkasin hommikul üles ja ma nagu, sa tead küll, vaata ärevikuna sul viskab pulsi nagu vahete vahel nagu täiesti üles ja ma ärkasin üles niimoodi, et mul oli Apple Watch kella peal, tähendab käe peal ja mul oli 175 puls. Ma ärkasin üles, ma ei kohvi ära, mul lihtsalt käis niimoodi nagu. Siis ma sain aru, et okei, ma saan aru, et midagi uut on vaata, et ma ei ole kunagi midagi sellist teinud. Ja see nagu päeva peale läks nagu paremaks. Enne mingi tund aega, kuni see üritus hakkas, mul oli lihtsalt nagu, mis nüüd saab nagu. Ja, nii palju inimesi tuleb, et kas ma suudan nendega nagu kõikidega rääkida, et kuidas ma peaks rääkima, mida ma tegema pean, kui palju ma tšau pean ütlema, kõik mingid siuksed asjad hakkasid kogu aeg käima peas, vaatest nagu reaalselt seal oli vahepeal mingi 200 inimest on ju. Kui mina kui nagu pigem introvertse joontega inimene, kes on ka natukene ekstrovertne, on ju, ma proovisin kõik oma ekstrovertsed jooned ära kasutada seal ja mu sotsiaalne patarei lõpuks oli lihtsalt nagu... Ma kuulutan, et... Aga see oli ülikõva nagu. Aga see ärevus oli rets. Sa lubasid meile täna spillida muusikatööstuse tiid ja ma in fact ei lase sind enne uksest välja, kui me oleme sellest rääkinud. See tegid nii dramaatiliseks selle just. Ma ei planeerinud üldse, siis ma nägin seda lukustusnuppu siin ära ja siis ma mõtlesin, et I'll go for it. Villem on meil ka podcastis käinud. Yeah. Eks siin on palju küsimusi, mida ma olen ka temalt küsinud ja olen saanud liiga poliitkorrektsid vastuseid, nii et ma ootan sinult midagi rohkemat. Nii. Kui väga sinule tundub, et Eestis muusikute kommuun on avatud või vastupidi suletud? Ja kas seda mõjutab ka nagu leibelite alla jagunemine? Jaa, täiega. Võin kohe öelda seda nagu. Tegelikult on niimoodi, et see on nüüd paremuse poole nagu liikunud juba see, et nagu kui avatud see kommuun nii-öelda on. Aga samas seal on ka väga palju seda millegi pärast seda välja mõeldud leibeli anti nagu. Et kuna me oleme siiski konkureerivad korporatsioonid on ju, siis kahjuks seda mulle tambitakse pähe on ju. No see on nagu alati on see, et nagu mingi no välismaal on see nagu ka kogu aeg teema, see nagu veits on mingi siuke, et see peab olema nii vaata. Ja. Et sul peab olema mingi väikese draamat või mingit siukest asja vahel, et sa ei või kõik ei või olla sõbrad ja head muusikat kõik koos teha on ju. Vaid seal see ongi peabki olema mingi siuke väike spicy konkurents, ma arvan. Ja. Mis mõnes mõttes ka motiveerib. Oho. Mõnes mõttes on see raigelt toksik nagu. Kõige naljakam ongi see, et sul nagu vahepeal kuuled mingit kuulujuttu kas või on ju, mida sa tead, mis ei ole nii, siis sa tead, et see on arvatavasti mingi kellegi teise poolt tehtud vaata. Ja. Kui sa suudad ikka nagu rahulikuks jääda ja sa ei toitu sellest
toksissidest, siis on nagu hästi. Ja seda küll. Mulle meeldib, et sa tõid välja selle, et natuke spice käib asja juurde, sest minu mõelest, nagu, kui kõik oleksid oma vahel, nagu, no kas või sisulaate maailmast, kui, kui kõik saaksid oma vahel perfektselt läbi, kui kõik jagaksid kogu infost, siis ei oleks nagu mitte mingit põnevust. Ja, ja, ma tean, et nagu meil on kindlasti palju sellist võrdlemist, sellist, et sa nagu, no, ühelt poolt nagu jutustad teistega, vahetad infot, aga samas sul on alati peas nagu selline väike eeldeadmine, et okei, okay, tema tegeleb sellist asjadega, tema on näiteks selles hea või vastupidi, mina olen temast, ma ei tea, selles parem on ja, aga igal juhul see käib natukene asja juurde. Mis on naljakas on see, et päris mitmed nagu sisuloojad on läinud vaata nagu otsapidi muusika maailma läbi nende nagu labelite juurde tööle minema. Yeah. Ja siis see kõik on hakkanud nagu kokku kuidagi segunema ja ma mäletan, kui ma Eesti muusika auhindadel käisin ka, siis nagu me vaatasime kogu seda asja pealt ja siis ma üks hetk nagu tabasin ennast mõtlemast, et see nagu see ongi nagu natuke nagu segunenud maailmad, et okei, okay, sul on seal need muusikud ka, aga peaaegu veel tähtsam olid kõik need nagu influencerid, kes on kas seal labelid. Aga see on jumala vale tegelt. Nagu ma ütlen ausalt, et nagu neid inimesi on tegelt täiega vaja, sest nagu meie lihtsalt muusikatööstus viimase paari aastaga on muutnud selliseks, et üli palju on vaja seda sotsiaalmeedia osa ja TikTok ja asja. Aga see on nagu üks asi, mida ma tajun, et on nagu too much eriti. Näiteks Eesti muusikauhindade nagu maastikul on ju, meil peaks olema kõik muusikud kutsutud sinna või nagu kuidagigi moodi, et nagu see nagu peaks suurem ülekaal olema, on ju. Mitte see, et ma vaatan iga kolmas inimene on tegelt mingi toote promoja, on ju, sorry, aga see oli nii nagu. Ei, ma just asin pärast sult küsida, et mis sa sellest Jaagu Kreemasust arvasid? Ma olen 100% nõus. Jah, et sa nõustad. 100% nõus. Lugedes peale seda, ma olingi sellises naljakas positsioonis, sest mina sisulist olingi üks nendest turunduspellidest ja siis aga... Aga mida? Tegelikult ei olnud. No oleneb, kust nurgast vaadata. Nagu suures pildis ma teadsin oma kohta seal üritusel. Yeah. Aga teistpidi, nagu me, noh, ma käisin koos oma sõbrannaga ja meil pigem oligi just huvitav nagu vaadata, et kas me olemegi nüüd jõudnud sinna, kus muusikamaailmast sõltub nii palju sellest, et kas seal on piisavalt promo ja mis see nii imaag on, et seal elem nii mustvalge, et sul on hea muusika versus noh, kõik muu on. Yeah. Osa sinu tööst on tihti ka nagu nädala vahetseti hilja õhtul kuskil ma ei tea, pidu üleval hoida, on ju, kuhu sina pead selle energia nagu eelkõige tooma, on ju, mis by the way, sa teed seda üli hästi, ma olen täga rääkinud ka sellest, et nagu kui ma kuskil tean, et Karl teeb DJ setis üks hetk, ma sain aru, et ma ei pea mitte kunagi vettuma selle. For real, nagu ma võtsin su sellel ürisel ka sulle, et nagu you know to how to push my buttons lihtsalt nende hukkudega. See on alati nagu täiega läheb täppi, nii et see oli lihtsalt selline teadane meie kuulajatel, aga mu küsimus on see, et kui sul siis näiteks ongi alal need mingid nädalavahetused või võibolla isegi mitte tööalaselt, vaid nagu isiklikus plaanis mingi väga selline high-high nii-öelda, mingi periood. Nii. Ja sa pead peale seda tulema tagasi oma sellesse nii-öelda tavapärasesse reaalsusesse. Oi. Ma just alustasin seda episoodi sellega, sest ma rääkisin, kuidas ma käisin just suusareisil ja jõudsin eile koju ja ma ei suutnud nagu elu mõtet enam välja mõelda ja ma olin just mingi 5 päeva kohvile kööri mäel joond ja elanud oma parimat elu ja nüüd ma tulin siia, olin mingi bitch. Nii et ma tahtsin sinu käest küsida, et kas sul on mingi asi, mis sind aitab selle juures? Ma ütlen ausalt, ma ei saanud hakkama ilma selle, et enne kui ma käisin psühholoogi juures. Päriselt? Ja mul oli pärast Eesti laulu, viimast Eesti laulu oli niimoodi, et mul oli, tekis nagu krooniline tunne, et mida ma edasi pean tegema. Nagu oled üli hea sarja ära vaatanud. Oh my god, ja siis on, ja siis sul on see tunne. Ja mõtle, mul oli see mingi 2-3 kuud. Niimoodi, et mul oli konstantselt see. Ja ma käisin, no ongi, mul aitas nagu psühholoog räigelt. Ja niimoodi, et mul ongi nüüd mingid kindlad mõtte, mingid, kuidas sa ütled selle kohta nüüd ootama, mõttemustrid. Mida ma olen harjutanud, mis aitavad mind nagu nüüd nagu täiega maa peal hoida. Selles mõttes, et no siiralt öelda, et ma ei ole see inimene, kes peaks ära tõusma, aga just see, et nagu, et kuidas ma saaks nagu sa ütlesidki normaalsesse rutiini tagasi vaata. Ja. Ükskõik näiteks oletame, et on mingi, mul oli praegu näiteks see, et sain teada, et üks lugu, mis ma Kanadas produtseerisin, tuleb välja, ja. Siis see minu jaoks oli nagu räigelt suur saavutus või nagu selles mõttes ma tunnen väga vähestest asjadest rõõmu nagu muusikas, siis see oli see, mis mul tõmmas nagu mingi wow, üli haige ja siis mul nagu mõte nagu kohe hakkas kontrollima seda, et okei, võta rahulikult, meil on veel vaja asju teha. Jaa. Järgmine nädala vahetus on sul keika kuskil. Nagu vaata kõik sellised asjad, just, aga see on üli hea, et mul on reaalselt need nagu pähe tambitud nüüd. Aga see oli siis nii, et see psühholoog põhimõtteliselt aitas sul välja mõelda, mis on need sellised nagu... Ma käisin kognitiivses. Okay. Ehk et see oligi nagu üks asi, mis mind nagu tõesti aitas. Oh. Ja selle nagu läbimõttestamine, mida ma ei oleks alguses arvanud, et aitab.
Ma muidu olen nagu psühholoogi juures käinud teiste nagu probleemidega, mitte just sellise nagu karjääripõhilise või mingi sellise mentaalse osaga. Ja. Ja see oli lihtsalt niimoodi, et ma tegin mingi 5 sessiooni, ma olin nagu korras. Ossa! Ma ei oleks praegu üldse mingit sellist vastust oodanud, aga mul on nii hea meel, et see selline nagu... Selline vastus tuli, sest ma ei ole ise mõelnud kunagi, nagu, see on nagu mantra, mis sa endale nagu ütled, mm-hmm. selline nagu, just no mõttemuster on nii hea sõna selle jaoks, et sa suunad nagu ise oma mõtlemise õigesse suunda enne, mm-hmm. kui ta jõuab nagu kuskile lappama minna. Täpselt. Ühesõnaga, kas sa tahad seal lõpu mingi oma kaubandusliku teada anda? Okei, kannatage veebruar ära, varsti on juba suvi, veebruar on mõtetu, praegu on ilus ilm, suvi on lähemal kui jõulud vist juba peaaegu, ehk et... Olge tublid, aprillis annan ka paar mõnusat suvelugu välja ja ootama. Ja olge mõnusat. Kohe kui ma kuulsin, et Kalgiling on saanud endale load, siis ma teadsin, et ma pean katsetama ära sinu sõiduoskused. Ja kuna sa oled meil värske autojuht alles, siis ma tõin ka oma vahtralehed, mida ma enam kasutada ei saa. Sest legaalselt sa ei tohi tegelikult ilma nendeta veel sõita. Nii et ma viskan selle siia ette. Üks hekk, ma olen panen teise taha. Tervist! Paneme vahtralehed peale ja loodetavasti ei ühte kiirust. Kas sa näed pagassi nuppu kuskil? Oota. No nii, me oleme valmis ja mina olen valmis minema full on sõidu õpetaja moodi. Sest asi, mida minu sõidu õpetaja tegi, oli see, et ta rääkis muga täiesti x asjadest, et testida, kas ma suudan juttu rääkida ja sõita samal ajal. Nii et mina olen siin täna, et seda testida. Alustame teie õppesõitu! Issand, ma proovin aru saada, mis ja. On nagu... Tegu on natukene sellise kerge tullukalaevaga, aga ma pean ka hoiatama, et sellel on siuke kaas, et kui sa võtad kaasi ära, siis ta automaatselt pidurdab. Okei, okay. ja et... ma saan aru praegu. Ja, ja, siis vaikselt tunneta ja see on hästi. Oh my god, okei, okay. mul läheb veits aega, et ma saaks aru üldse, kuidas peab asja tegema. Ei ole mingit probleemi. Õnneks tegu ei ole argieksamiga, see on sul õnneks nüüd tehtud. Lähen vasakud siia. Ja, tähendab, pöörame vasakule ning siis pöörame paremale. Ehk oh siis sinna poole. Sellel autol on nii läbe pidurdus. Ma, on ju, jah, see on täiega harjumatu, aga tegelikult see aitab sul sõita nii, et sa ei pea pidurit kasutama. Oh my god, aga see on nii mõnus. On ju, see on nii smooth ja ta teeb trolli hääli. Oh, vaata, kui tubli õigel hetkel lasid jalakäija üle teie, ta isegi naeratas sulle ja tal on tore armas koer ka. Oho! Eriti sõbralik. Ta vaatas, väike... Ta vaatas, et vahtralehed on peal, ilusti viisaga, et laseb mind üle, tubli autojuht. Kaua sa üldse kokku lube tegid, kas seda võib küsida või ei tohi? Saad aru, et kui ma oleks teinud esimese korra kargi ära, siis ma oleks teinud selle alla 2 kuu. Mis mõttes? Konkreetselt algusest lõpuni. Mul võttis 2 nädalat ja 6 päeva. Aga kuidas? Ei, 2 kuud ja 6 päeva. Läheme siit vasakule. Kuidas nii ruttu, kuidas sa sõidad nii ruttu? Mul oli niimoodi, mul oli intensiivõpe. Või 2 õpetajat korraga. Päriselt? Ja saad aru... One Silver autokool, tähendab konkurent. Mina olin Sebras. Mina olin ka Sebras? Oh my god, reaalselt. Kes su sõidu õpetaja? Mul oli Aldis alus. Aa, ma tean, Aldis oli hea, ta oli Paulal ka. Mul oli Veiko. Ta aga mul oli niimoodi, et saad aru, et mul oli Aldis ja siis ta... Jätkame siin, tähendab, reastume... oota. Reastume paremale. Mul oli niimoodi, et ta on abielus oma, nagu, ja ta on Katrin alus. Ehk et näitsid mulle mõlemad tunde. Oh my god, kui nunnu! Ja see oli kõige lahedam asi üldse nagu. Saad aru, mul oli reaalselt, ma ootasin sõidutunde. Teil ei sisse? Oih, ma arvasin, et see läheb välja ei. Kohe. Nii. Seda on tore kuulda, et ootasid ja mega, mega, mul oli nii lahe nagu autokool. Mul oli nii lahe. Ma just asin küsida, et kuidas sul suhe oma sõiduõpetajatega oli, jätkame siin samas reas. Mm. Et mina tean, et mul nagu mingitel hetkedel oli päris challenging, kuna see stress oli nii palju lihtsalt. Mm. Kui ma veel tegin manuaali ka ja vahepeal oli nii, et iga sõidutund vähemalt korra ma hoidsin visaret tagasi. Lihtsalt. Reaalselt või? Jaa, mul oli täiesti õudne ja see on isegi otseselt mu sõiduõpetajas, vaid selles, et lihtsalt see oli nagu liiga suur challenge minu jaoks. Ma ei tea, mul oli küll see, et kuidagi, ma ei tea, võibolla mul oligi ikkagi, nagu ma arvan, et mul oli õpetajates, ma lihtsalt, nad olid nii toredad ja kuidagi andsid nagu nii palju juurde kogu aeg, et ma nagu tundsin ennast... nagu nii hästi, kui ma läksin tundi. Mm. Ja see oli nagu, ülimärik oli see, et see mingil moel oli ka nagu mingi therapy point nagu. Oh my god, see on väga haruldane kogemus. Et nagu, et loomulikult ma ei rääkin nendega nagu milleski midagi väga eluliselt on ja. Aga ma lihtsalt küll rääkisin. Lihtsalt see, et nagu, ei ma rääkisime ka, aga nagu mitte nagu nii tiibilt on ja. Aga nagu see, et sa lähed sinna ja sa oled
ja sa oled nagu täiesti välja lülitanud ennast ja see on nagu mingil moel oli mul nagu mingi safe spot vahepeal. Aa. See oli väga haige nagu, ma ei oleks ever arvanud, et see on nii. Seda on väga tore kuulda. Mõtle, mida mu sõiduõpetaja veel oleks öelnud. Ta oli see vend, kes tuli ja siis oli mingi, ma käisin kunagi 20 aastat tagasi mingi seal reisil ja siis terve tund rääkis sellest reisist. Ja see oli mingi praegu, sa oled aeglane, aga varsti, jätkab otse, aga varsti sa mingi värvid huuliroolis ja teed kõike samal ajal ja vahetad veel käiku ja sööd võileiba ja et varsti sa oled nii pro. Ja siis ta tegelikult väga meeldis mulle, aga kui ma nagu olin selle autokooliga done, siis ma olin sellega nii done, et kui ma tegin oma argi ära, siis ma ei helistanud talle, mis on tavaline praktika, et sa helistad vaata. Ja siis ta helistas mulle üks päev ise ja oli mingi Maria, ma kuulsin, et sa tegid ära, miks sa ei öelnud mulle. Oh my reostume vasakule. Ah, siia? Ja keerame vasakule. Nii et jah, siin ma tulin sellest natuke halvasti, aga kokkuvõttes, mis tehtud, see tehtud vähemalt jumaldanatud. Mm-hmm. Mis su kõige vähem lemmikum asi oli, mida sõidutunnis pidi tegema? Kus juures, mul oli alguses, ma arvasin, et külkboks on kõige rõvedam asi üldse. Mm-hmm. Ja võtiski veits aega. Ja siis, kas sa tead seda ühe rooli nippi või? Ühe rooli nippi? Jah, selle kohta öeldakse ühe rooli nipp. See on põhimõtteliselt niimoodi, et kui sa sõidad nagu autole nagu paraleelselt, on, ja, sa pead ainult ühe korra kõike tegema. Ehk et kui sa lähed, oletame, et auto on nagu paremal pool, siis sa pöörad ühe korra, ootad, kuni sa näed tervet autot, pöörad tagasi, pöörad ühe korra vasakule ja sul on paigas. Jaa, mind õpetati ka niimoodi kus juures, aga päris elus ma ei ole mitte kordagi suutnud normaalselt seda teha ühe korraga. Ma ei saa lihtsalt, ma ei saa. Nagu. Mõtle, mis teie oludega ma tegin kõik need ära. Nagu, kui sa mõtled korra nagu novembri ja detsembri peale, täiesti mis pekkes. Nagu kõik oli lappes, nagu. Aga see oli üline hea, sellepärast ma sain kõige parema kogemuse. Nagu. Ma olen väga halb sõiduõpetaja, sest ma lihtsalt eeldan, et sa tead, kus nagu mu kodu on ja ma kogu aeg unustan mainida. No minul oli näiteks väiksed ristmikud ka teine asi, mis alati tõmbas lappama, sest ma ei näinud märke. Mu sõiduõpetaja oli mingi Maria, ma ei tea, kas sul silmanägemine on korras, aga sa ei märka märke lihtsalt. Nii et see oli nagu minu mul oli alguses point. Niimoodi, et oi, paremale. Ma sain ikka... Kui ikka midagi valesti tegid, siis ikka nagu said ikka teada ka vaata. Jaa, õiendada normilt on, jah. Aga... Mina sain ka, aga see oli kõik, see oli all part of the experience. Jep. Kui sa olestad saladust teada, või? Noh, räägin. Ma ei tea, kas ma tohin rääkida sest, ma ei tea, kas selle järgi mul tohivad olla load. Nii. Aga ma tegin sebra, tegin sebras e-õpet, on, jah. Nii, ma ka. Nii. Ja siis ma tegin, seal oli mingi neli suurt moodulit, on, jah. Nii. Ma tegin essa moodul ära ja siis see süsteem glitches. Ja näitas, et ma olen lõpuni kõik ära teinud ja ma ei teinud kunagi neid lõpuni ära. Aga... Ja see pärast, aga mu õpetaja teadis, ta teadis, et ma ei ole teooriat õppinud. Ta oli kogu aeg mingi sulle teooriat õppimata. Ja ma olen mingi, ei, mul on kõik läbitud. Ootage, kuidas sa argi ära tegid siis? Ma argiks, ma lihtsalt trillisin neid eksameid. Okay, nagu. Nii et nagu ma olen ikkagi teooriat õppinud, aga ma ei läbinud seda teooriat. See pärast ma saan ka üliruttu tehtud. Minna öelda ka, et ma tegelikult ka vaatasin moodulid niimoodi, et nagu sellepärast, et mu e-liiklus läheb, mis aitas nagu nii ja, no just meil oli täpselt sama. Nii et nagu, see on okei, okay, kui kellelgi on samamoodi, aga ärge lihtsalt sellest enne kellelegi öelge. No nii, Karl, ma ütlen lõpetuseks, mida ma ütlen. Ma mõtlen, mida mul argis öelda. Kuidas sulle tundub, et su sõid läks? Praegu või? Jah. Ma arvan, et okeilt. Minu mõelest sa sõidad väga hästi. Mina tuleksin roadtripil iga kell ja mulle väga meeldib see Passenger Princess olla palju rohkem, sest ma ei suuda samal ajal rääkida ja sõita, aga sul tuli see väga hästi välja, nii et õnnitlen. Õnnitlen Maria sõidueksami läbimise puhul. Selle peaks Kendri kuskile kirja panema. Ma võin diplomile väga, sulle juurde lisada. Mul on vaja seda diplomit. Ja, ühesõnaga, aitäh sulle teine kordki. Tore.